Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Isyu, Bareta, Istorya, Gabus Maandar. Uyada, ang pagtukar kan mga isyu, Bareta asin mga istorya sa satong nasyon. Kasabay, ang balanse asin patas na pagtatar kan mga isyus kanadaw. Daing pigsusurugan, kundi ang katotohanan. Sarabay ang pagandar, programa, Arandar, Bicolanja, Pag-iriba, si Ariel Andes Arrieta, sa programa Arandar, Bicolanja, digdisa na sa BicolNet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide.
7 minutos pagkalisan na alas 4 din pagkahapon, digdiya sa na yan sa Bicol na TV. Mga karandar, mga kasurog, ani una naman kita, mag-iribahan naman kita sa programang Arandar Bicolandia. Live na live po kita digdi sa Bicolnet TV sa panginot kan sa mga station manager Maestro Nel Adtuon and kan sa muyang production manager Tony K. Siyempre sa ngaran kan bilog na persa kan Bicolnet TV initabi si Ayi Andes Arietan sa inyong amigo sa Bicolnet. Sa 12 kan bulan na Hulyo. Okay, so nakaselebrar kan sa inyong mga birthday. Happy birthday. Karo birthday ngonya ni Kuya Rans Espiritu Santo. Kuya Rans, happy birthday. Sa mga nakaselebrar kan sa inyong mga anniversary, happy anniversary. Sa may mga kamunduan sa pamilya, lalo na itong may mga kapamilyang nagparam na sa ibabaw kang kinaban, talagang mamundo po yan, mga kahimanwa. Ang title, ang name cam profile ko pala nyo yan, bako na Arandar Bicolandia, Arandar na Kahimanwa. Siyempre talagang mamundo po yan sa lalo kan mga nagkawaralat kung kaya ang programang ini, nakikisumaro po sa saindong pagmundo. Condolences po sa may mga gadan. Oy, si Papa Roms, ano? So, pag-iriba ta dati sa DW City, kan sayaw pa kami sa Radyo Uno Legazpi, pag-iriba mi ni si Papa Roms, garo nagpaaram na sa ibabaw kang kinaban. Papa Roms, rest in paradise. Aram kang kinaban na ika mabuot asin maurag na tawo. Yaon sa imo ang gabos na pasensya, arami yan. Ako kaya, pag may mga agadan, pag may mga nagagadan na kamidbid, ako prangka akong tawo. Pag yan urag-urag ko na tawong so makauyam na tawong nagadan, dahil ko ang pigo-umaw. Pigataramang ko pa nga ni, maraya niyang nagadanaan. Lalo na gusto dahil mangki pakinabang sa kinaban. Sige siya ng pasaway sa gobyerno. Sige ang pasaway sa mga kahimanwa. Ay pigtataramang ko ang, maray panganit niya kung nanggadanaan. Pero ang mga mabuo talagang tao, piguumaw ko ang arog kay Papa Roms. Mga kahimanwa, kung kung maaraman nindo kung si Papa Roms, siya po si Romero kan di sa inya siya ba kung nagsamo? DCGB. Pagari na sa DCGB, naglipat sa Samuya sa DW City, Radyo Uno sa Legazpi. Dumang kami nag-iribahan. Kaya midbid po ninduan, mabuot na tawo talaga yan si Papa Roms. Papa Roms, iyo ha, bahala ka na dyan sa Kamurawayan. Siyempre, dakol kitang pag-urlay-ulayan, lalo na may mainit ko niya na nagluwas na isyo sa nasyonal, sa lado nasyonal. Pala, ang makaukod nga ni, may premyo. Halik sa RJB Insurance Services. Oy, dahil pa, pigagibo pa sa nakan production na Kuya Rich. So, sa imong production sa komersyal. Mga, baka sa aga, mamahilig mo na ito, ma-plate na ito. Tapi kagibuan kan production manager may ang maorag na video. Marinapon niya sa gabos na nagdadalan Diyos mabalos. Sabi kan RJB Insurance Services. Mga kaymanwa, kung kamo may mga oras maglakaw kan sa indong mga rehistro dyan sa LTO, kan sa indong mga bihikulo, itiwala lang nindo tabi yan sa RJB Insurance Services. Dahil pong bayad, kung tawan industry Kuya Rich, pwede, pero dahil naghahagad kibayad because so insurance sa iyaman. Ang pinakabayad ta, so insurance,
siya yaman malaog. Siya man ang mapagalkan ko niyan, makan paglakaw. Pagka pa-emission mo, o tapos na. Maski mag-uli ka na, magkurkaturog ka na, o kaya magtrabaho ka na. Diyan sa na yan sa RJB Insurance Services. Ang manager dyan po, dahil iba si Kuya Rich Bernal, Harky Bernal. Kuya Rich, igwa pa lang ilaga ko sa imo sa aga. So, motor ni Kernel Utibar. So, nagdyan na baga sa imo. May motor siya, isend ko sa imo. So, garon na send ko na sa imo, pero isend ko giraray so ORCR. Tapos, computan mo da. Sa aga, ilalaw na. Tabi, Kuya Rich. Maray na hapon, Sir Ariel. Leo Montades. Maray na hapon man tabi sa imo, Leo. Oy, pakishare kan sa tuyang programa. Tanganing may makaaram kan mga commercial ta, kan mga advertisement na igwa pa lang kaiyan na pwede dahil na magduman. Halimbawa, araw kayo ng RJB Insurance na pwede pa lang dahil na para konsumo nin oras. Pwede pa lang itiwala ngayon sa RJB Insurance Services. Pwede po yan. Kapitabi, Kuya. Okay, Kuya Rich. I-send ko sa imo dyan pagkatapos ko. Tapos, computan mo. Kung di ko tabi ka mo, kung gustong ipaabot sa mga nanonongdan, pwede po yan. Mga kaimanwa, pwede po yan. Mga kasurog ko, mga kaimanwa kong kasurog. I-type nyo dyan o i-message nindo digdi, araw kaining itutukaron tang diit sana, napig-message sa kuya. Tapos na ugaring so programa ko kaswapon, pigsen sabi ko sa aga tatukaron ta, pero at halos nasabitan ko na ini kaswapon. Ang enot, sabi ko kung igwa ka mong ipapaabot dyan. Halimbawa, may gusto ka mong ipaabot sa mayor, o ipapaabot kay mayor. And siyempre, kumusta ko dyan sa Office of the Government, probinsya kan Albay. Sa panginginot yan ni Kuya, ni Gobernador, Attorney Kuya Grex Lagman. And siyempre, kan Chief of Staff, si Sir Dante. And of course, ang Chief Consultant, Kuya Ian. Maray na hapon. Okay, an inuton ta na pisilon magpuon ki issue pero bako man issue istorya ko lang as in may sabay na diit na kahaputan sa gabos po na matutukar tanig di intrahan po ako nindo tatibadyaon sa indo ang tamang kasimbagan kan sa kuyang kahaputan. Paano kaya kasubago na atab? Siguro mga 6:30 or 6:45. Ini hapot ha, hapot. Di ba ongoing ang pag-alboroto ni Vulcan Mayon, tama? Walang halong kasinungalingan. Ongoing. Pero kasubagong mga 6:45 may nahiling ako tabi, friend, na nag-i-Array TV, pasiring duman. Sa'yo na nag-i-TV pagalit dyan sa may Garo Station, digdiyo sa may Pawa. Hindi akong kirisa yan dyan na IT. Basta nasabat ko, nag-i-Array TV, sa'yo po yan, nasa 6 kilometer danger zone tabi ang piga-ATV-han dyan sa pamitisan, kan Vulcan Mayon. Kung yaon iyan dyan na lugar, kung saan nagkakaigwan in ride sa ATV, natatapig tutugutan po iyan. Iyan po ang sakuyang kahaputan. Good afternoon nga, sir.
sabi kan sa tuyang amigo dyan sa MDRRMO kan munisipyo kang Castilla. Kay Sir Efren na Mendez. Friend, kumusta dyan? Kumusta ni Roiro ka namumutan kung banwa ang Castilla? Ha? Tabi mga... Oy! Sisay ang dapat magmangno tabi dyan sa mga arog kayo niyong istorya, asin kaputan sisang pwede magsimbag sa satuya digdi. Tanayling dyan sa parting Ligaspi, pwede ba tabi sumimbag kayo ni ang LGU kan Ligaspi? Sisay, turismo. Sisay. Kung bawal baga, pinaharali nga ni iso tawo. Tapos papaitibihan. Iyan sabi ko kung nasa laog yan kan 6 kilometer danger zone tagaro sa may sala considering. Pero kung luwas po kan 6 kilometer danger zone or 8 kilometers danger zone ang pigpapanalaganan kan ATV, it's okay. Kasi po businessman talaga yan. Business po yan. Kaya lang kung business na may diferensya, but ang nakakukunyan dyan is, ang nakataya dyan, buhay po nintawo. Kung malboroto bagang bigla, rumasay dyan sa mga naiipon dyan sa kaba nga ng Kambulkan Mayon, matambunan sa mga nag-ATV. Kaya ako naghapot po, kung tugot o yun, o kaya may koordinasyon po yan sa lokal na gobyerno kan syudad kan Ligaspi. Takong dae, tibad may madiskwido. Diyan naman kita mag-irestoryahan. Nasaan sa tuya baga is the safety of the constituents. Yan kung araw ka yan, kaya nga nigo kita kay mga public safety office. Sa bagay, baka bako man tadyan baga may nagbabarantay na pulis. May mga pulis tabi dyan sa pamitisan kan Bulkan Mayon na nagbabantay kan mga residentes na nagbibilta dyan, apwira ka nagbabaw curing. Baka po igwaman. And kung igwaman, feedback daw ako din digdi. Kung may kunyaw nandyan, nag-RTV, sala po yan, sala. Duman po sa nakita sa tama. Sabi ni Kuya, sige. Bako man sa kung ano pa man. Dahil man ako kimasamang tinapay dyan sa mga parait, sa sumay 80. Dahil, at sa tuya sana, kung may diferensya o dahil. May kuya nga ni kaming saro dyan, sa Kagsawa, igwamang ki mga ATV. Hindi kun ongoing man ang pa-operation. Dahil taram. Nasa lokal na gobyerno man kayo diyan, Okay. Next. Next. Ay, dito. Supig text sa kuya, personal message, kasuhapon, nagtukar baga ako, kan about dyan sa public market, kan daraga. And of course, maski sa ibang public market, wet market particular, natukar ko baga sa mga nyako, mga bako naman edible, gustong sabihin, so dahil naman kayang kaunon, kitawo, maski nga ni kayo dayo pwedeng mag-RLBM kung ipakaon iyan. Pero nadi-display pa po dyan sa papagninda, sa stall. So iyan po ang pangapudan ta sa public administrator, market administrator, kan nabanwa ang kandaraga. Napakiriparo man po. Taigwa akong nahiling mismo. Ngunyan, may nag-text sa kuya. Siguro kang natukar ko ini, kaswapon, may nag-text sa kuya. Bako lamang ini basta-basta na nag-text sa kuya. Saro po ining doktor. Doctor of Education. Na siya, nagbakal nin sira, sinalakan
Nagbakal siya, unay presko, siguro kinabig, sinalakan hindi ka nais-nais. Kaya po, tabi, kung si Simon ang bagong o kaya kung si Simon ang nakakaka dyan na market administrator, pakiriparo man tabi kan sa imong nasasakupan. No? Isabay muna, nasa market man sana, ang mga market police mo, yaraon man sana dyan, natatamay nadudukutan pa dyan. Kasubago, nakahuron ko, nag-urabrasa man kami ni Chief kan Piso kan Banwang Kandaraga, si amigong Vincent Naira. Ngayon partner, kung may naruriparo ka nga, ipaabot mo todo sa sakuya. Nalingaw ako, excuse me, nalingaw akong itaram, tapos iisip ko si market administrator na pwede palang duman sa public safety. Amigong Vincent, ano daw tabi kung kaagan mo diyang kitawong permanente, pero pasor sa realidad, dyan sa may market, o di sa may kanto sana, sa may kaunan budak, may manukan baga, may karnihan ni Hisayan, sumurada mit shop, dyan parte, pag bulokon-boko na dyan ang tawo, may na naman nagsasamantala po dyan na mandurokot. Sabi na, makbas. Pira na naman ang nakaabot sa sakuya. Nakon pigbablatter ini. May dinukutan dyan cellphone. Nag-istorya sa ko. Pig-message ko ngaya. Iuli da ngaya. Pero nakablatter gayon nga ni ito. Hanggang sa nagilingan kami o turnim, naku amaw, dahil lamang ngayon, dahil na nagsisimbag. Dapat po dyan, ang market police, nag-ikot-ikot yan sa market. Bakong sige mo sa nanturokaw dyan. Garo nga may pigtitira mo ako. Dahil man, rabos check. Ano kaya, may nabibiktimang mga parasaod. Bilang market police and bilang public safety officer, dapat obligasyon po nindo yan na reparo kan pa si orden. Kung igwang makaduda-dudang hiro, dapat mga maurang ang market police dyan muna public safety. Duman sa kunyan sa may susaybong kan market na saudan. Dapat igwaman duman kay mga PSO. Dakulon man sa ng PSO. Kaagad duman, igwaman duman kay naglagaw-lagaw mandurokot. So, steady, bakong maagi siya na, steady dapat yan maghapon. Otro ka, iba naman ang mag-duty. Painguragon man sa ng PSO. Magtrabaho lamang tabi. Sir, Vincent, pag nagilingan kita otro, kung dahil mo inimamati, tataraman kaagad dyan. Budaan market police, bakong yaon siya na dyan nagkaraka? Dahil dapat nag-iikot ka mo ta. May nagreklamo na may mga lapa ng sira. Pag mabakal ka kibago, si Samiltik God arog ka ini sa lamesa, nakakasabay na sa supot. Yung parang nga ito pasubra. Ay, lalo na. Pasubra man sa route pa. Yo. Ang sa tuya, para sa karayan kang kagabsan. Day man po kitang personal. Day po. Bilang broadcaster, bilang tagapamahayag, gusto kong ipahayag. Tanganing mapakaray, matatabangan din kamo kay ni na programa ko. Napakaray ni do serbisyo nindo. Safety pasok kay manwata. Ayo po. Sige ha. Madam. Sir. Narasabitan na po sa programa ang sa indong ipinaabot na reklamo. Digdi naman kita.
Pasiringaw na kita sa nasyonal. Diyan naman ang mga lokal. Tay gwapa. Grabe ang nakigkig. Nagpuro sa social media. Manungod kan duang kolor na simplihono na design kisarong logo. Ano Nailing. Ay, didi. Aday mo nailing sa camera, no? Inarog kayo ni, may parog-arog kayo ni, 3 million! 3,357,000 Talat. 3,035,714.38 pesos. Patawada kita. Logo po yung Kampagkor. Philippine Amusement and Gaming Corporation. Logo. 3,035,000. Hindi, kung paano ang pagbasa kay nita, milyon, di ako tatao. Grabe po ang kuminirad, grabe ang nag-comment. Natangayata, arugaan ang kamahal. May nag-comment, may gold niyan sa iraraw. Isus. Kamutabing nagaantabay. Simpleng lugar lang kayo niyo. Magayong sulugo kang SK, araw kayo doon, nagrabe ang kolor. Iniduang kolor, blue nanggad sa nabuda pula. Pero ang kantidad tabi, Jesus. Maripang day na sa napigpublikar, ano? Bako man niya kami ka na nagpublikar. Diyan ta sa namahiling tabi, ano? Pero dahil aram, baka sa bilog na Pilipinas, gabos na pag-core office, arog na kaisindan, kairiba na sa 3 million, di taram. Ha? Kaya din kita magtaonin conclusion. Arin ang sulugo kan pag-courser, nanggad tabi dyan, Ibarra, iyo nanggad. Nailing mo mambaya, you know? 3 million, di ako tatao magbasa pagdakulo ng kwarta, hala. 3,035,714.38 pesos only. Excuse me, napapaba ako eh. What can you say about this, my dear people of the Republic of the Philippines? I hate drugs. Grabe, ano? Piradaw, ano? So, binaraga ba? Dakol man nagbaraga ba kayo ni? Kamu man daw tabi, husga mga kahimanwa. Ano ang masasabi nindo digdi sa simpleng logo kan pagkor na nagakantidad nin 3,035,714.38 pesos only? Taso iba nagkirad na? May gold nga kaya. At kung pwede pa sana ini magmeter si Kuya Roger na Murillo, inda sana Kuya Roger. Ano? Kunday ka moralap do sa ni Kuya Roger. Pray napon nga. Ini si Kuya Roger na Murillo. Kung ini nang lumapdo sa satuya, dahil kitang maginay mo, because nanahiling ko digdi sa pagkatawo ka ini, unsincere bilang Pilipino. Palibasa, kunyan ini, kura paroko. Ano nga nito? Church administrator. Hindi, takot tama ka. Iyo, ako, pag titaraman ako ni Kuya Roger na sala, kung sala, di sala. Ako on, tasala. Ako ang tawong pag sinabihan akong, sala katabi, pundo na. Mapundo tabi ako, mahagad pa akong dispensa. Pero kung tama akong sasalaon mo, may diferensya. Bako yung tabi, Kuya Roger? Pait sana. Oo nga. Kung ako sala,
Riparon mo ang sala ko. Aakuong ko kung talagang sala. Sabay hagad kipatawad o pasensya. Pero kung ako tama sa salaunin daw, may diferensya. It's better ngaya to argue to a wise man rather than ngaya to a full man. Or English ka. Ay, bali ngayon makiargumento ka sa mga matatalinong tao, pero sa nangya sa bubo, sa patal. Tadyan ngayon, dahil ka lamang kaginaganahan because ang isip niya siya sa nananggad ang tama, dahil man kiprimes na piga barasihan. Maray kon argumentation and debate subject na may premise. Ano nga po kaya? Premise ba? Digdi sa mga discussion, lalo na sa social media. Uy, nagkakabarasa ko sa social media. Isus ang sirimbagan. Lalo na sa ibatang pag-iriba. Sige ang sirimbagan sa social media. Ano dawaan? Kadaklan man fake accounts. Igwa man kitultol na accounts na nagsisimbag, pero inda sana. Ew! Ako, riparo ko dyan sa mga pag-iriwang nagsirimbagan yan. Riparuan nindo tabi. Tapos mga tultol na pag-iriba, dahil man nag-i-intra. Dahil ko ang tinaram na magkuha ng tultol. Dahil ko ang tinaram. No, di, baka may gusto lang talagang iluwas sabot ninda, kontraduhan sa ibong sukat, nagakontrahan. Sabi ko baga, kung halimbawa, yaong ka sa politiko, siyempre, ang politiko, lado-lado. Halimbawa, digdi ka kay kung sisay na politiko, ang trabaho mo dyan, ibariwas mo sana sa mga maray na programa, gibo, kan sa imong politiko na kung sa imong nagpapasweldo. Ako man maraot mga sa politiko, magdukot. Kung iyo man nga ni ang kinamubuhay ta, bako? Pero ang trabaho mo dyan, ibariwas mo sana sa mga maray na programa, asin gigibon, asin mga aktibidad, asin mga ginibukan sa imong busing. Bakong trabaho mo, raratakan masukalaban. Siyempre, ma-retaliate sa ibong. Hasta sa nagiriwal na, so, puro masarap media, nagarayata na nga ng suruntokan. Ay, pangyari sa Indo. Mangyari sa Pilipinas tang mahal. Dakol ang nangyari, sir, na kababalaghan sa pagkatukaw ni Mr. PBBM. Dapat po nga ni natatapos na issue kan dapat pa nga ni natatapos so issue kan DOT na in-export so video iyo na naman ini ariya na DOT mag-export dahil ko aram yan Jan dahil ko aram, iyan na bigtataramong ko niyan. Istorya daw ko kang kidiit na video kan DOT. Ang DOT, Department of Tourism. Tama? Uyogon mo. Dahil ko ang aram, Dan. Sana, istorya mo ko kidiit. Uy, on-air mo. Ay, post mo na dyan ang istorya. Tanganing pag-uroy istoryahan ta. Halimbawa, baga 1 million, kay niong silyaw ay logo, itingnan na sana duman sa arog sa muya na mga medyang pobre. Sa Indo pala niya gusto mo ito? Baga. Pag-una nindo kan mga broadcaster, mga mayaman. Kaya nga ni so iba, nagpapaataman. Pipiraman lang ang urigwaho na media digdi sa Albay. Pero pinaghirapan man po ninda yan. Dahil po, kung inagi man an iba kaan sa medyo bako tama, o bako maray, dahi ta aram, baka sa irarong pinaagi, dahi ta aram. Basta pinaghirapan po ninda yan. Grabing pirak pala dyan, ano? Palibasa, so sa kunyang bagayan, so sa waiting, ano yun Loto,
Yaong gabos na pirak, milyones ang figura na, milyones pagayod nga ni. Para 3 million, sinsilyo sana yan sa saina, pero sa satuya baga bilang na mamanwaan, ano? Kasi sa gobyerno po baga ang pagkur. May nag-comment nga ni Duman, kami nga ang corruption nga sa Pilipinas. Ay, haloy na. Kung corruption man sana, haloy na. Nginararanan nga ni sa mga ayon siyang grabe ang corruption. Kay ito ni Presidente Duterte. Dahil mambaga ang kirad. Diretso mang diraray. Basta sa naman pinangaranan kayo ito. Para pasikat sa naman kayo. So issue baga sir kan video promotion, kan Love the Philippines. Due respect po sa DOT, sinsya na, kuminto lang. Hindi ko talaga na tawanin ko niya. Pero anyway, nakukuha ko ang istorya mo. Diyan. Wala man ang problema. Hindi ka magagad kipasensya sa DOT. Trabaho ta lang po yan na ipahayag kung ano ang mga dapat na ipahayag. Dapat maaraman kan mga Pilipino. Dapat maaraman kan sa tuyang kahimanwa. Dahil mampipiling data ni paaram ta. Minsan, ang kwarta dyan, kwarta kan mga taxpayer. Or all the time pa lang, most of the time, ang kwartang piyagaramid dyan, hali sa taxpayer. Pira ining sa pagkurta, hali ining sa parataya. Pero may tax pa rin siguro yan. Ayaw gun, Isus Maria Jose. Kiri rad baya sa mga nakahiling kayo ni? Kanya ka. Sabi nga ni kay Neo ko yan, ang mura ata, kita yun naman sa new logo, worth it naman, two colors, siniring-siring sa nakaining doon, tapos may pasiring-siring, 3 million. Kinulurang kiblo, sa baba pula, 3 million. Inay ko, Lord, what happened to my country? Ano, hindi pa manggawin iniginibo? Yun na. Tang date pa lang kan kunyan, kan surat duman sa na-awardan, tapiga kunyang bagay ni. Piga bidding kayo din eh. Anang gana, sigundig di sa Print Plus Graphic Services. Kan June 27, malay ni. Gana sa kunyan. Matindi! Naroon kita kayo sa Pilipinas talaga, ang saya-saya. Ano? Hayaan na natin. Tasinda na sa piso, wala ka kitang maginibaw. Ano ini yung tugtog? Bago ini. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Okay, mga kasurog, mga kaimanwa. Buwelta kita sa programa. Nag-commercial ako ta, iba so nagtunog naman. Okay, unin naman kita. Hindi ko aram kung updated ini ha. Kung updated ini na naguno kong istorya. Sa oras na 42, kaya 13 minutos bago mag-alas 5 nin pagkahapon. Aram kay ni. Sa maabot na July 15, sigon sa nakwatang impormasyon, magkakaigwanin agma. Ano ba ya so agma? Aleco General Membership Association yata yan, basta aron kaan. So sa Aleco po ini, sa nakuha akong impormasyon, garo tama sa mga hinala ko. Mga kaiman mo, aron kayo niso hinala ko ka ito.
Di ba? Apik. O, didi. Ang salidahan niya ang Alico. Grabe nga ang korupsyon. Grabe nga ang bigbabayan. Kung ano-ano. Luminaog ko niya so apik. Nagpalaong so apik kan mga ihudi apik. Makanuson sa serbisyo. Mahalon sa singil. Ang nangyari, nakapirang taon man eh. Kururaw sa tawo. Ibalik niya sa Alico. Ibalik ang Alico. Ma-eleksyon pati ka ito. Kung sisay niyan makabalik, makapabuild na sa Alico, yung nga bubotohan may. Uy, pirlik-pilik sa mga politiko. So nagpalawag sa apik dahil na nagkagiriti mo ta amog-amog. So mga makarandidato nga maapik tarangkan boto. Kung dahil mapahalik so apik, iyo nagpapirlik-pilik. Nangyari une. Napahali man ang ganso apik. Alico biglang salida, Alico. Ako nagduda, takadali. Nahilig ko sa mga pandok, iyong manggiraray, so kadaklan. Ang duda ko niya ko, pinagbigyan sana. Pinagbigyan sana so Albayano. Hali, nangyanin do ang apik. Salidahin na ki Alico. Tapos, ang istorya. Garo nagaluwas na, garo tama so sa kuyang urinala. Taso nakuha akong impormasyon, iyo da. Ang Alico niya, pero ang nagmamanage niya, APEC, San Miguel niya Corporation. Pinaburo-barato man niya sa gin, tapos naglalangkaw na naman da so singil, so per kilowatt hour. O, ngunyan, sapit sa 15, kan Hulyo, o sa Sabado, magkakaigwanin agma. Pag ang agma, hindi ko ano ang kaluwasan ka ini, na magbuburotuhan ini sa mga membro. Alangan man tabi membro ka kan or konsumidores, alangan man bumoto ka pabor dyan sa makanos na serbisyo. Siyempre, maboto ka sa ikakarahay ba ko? Pero, ang sabi, pwede dang magbitbit ini kay mga konsumidores na pwedeng magboto, babarayadan. Tanganing istipot, yan na yan, kung Alico yan na may api, yan, magbuburutuhan, nata kaipuhan pataping pagburutuhan iyan. At sa kuya, dahil mo naman kaipuhan, okay, dahil ta naman kayo pang pagburutuhan, tanailing na bagang resulta, kung ang mga kandidato dyan, iyong man giraray. Dahil man kitsoy so Albayano. Bako? Isinda-sindaman sana. Mabuyong may magboto na, babarayadan. O kita man ang mga Albayano. Isitaman ang serbisyo. Bayadan ka mo, kuha nindo. Pero iboto nindo, so taliwas kang kagustuhan ninda. Tanglugdo kan, sa satuyak man sana. Sinda, pero may amog-amog na. Ang lagdo kan sa satuyang konsumidores. Pero dahil ko aram kung ano ang choices, ano ang pagbuburutuhan. Kung maka-attender ako, ma-attender ako. Ma-obserbar sana kita. Total, konsumidores man ako, pwede manggawin ako duman sa laog. Maglagaw-lagaw. Ano? O kaya magdangog sana sa gilid. Tagaro makanos na sa bagay, tudagan kita pagparalansihon. Takon mapapatunay talaga ang Alico. Oy, mga konsumidores tabi, baka nalilingawanan nindo, ako maparumdom sa indo. Baka po nalilingawan nindo. Na pag naibalik po talaga ang Alico, kooperatiba ba gayan?
sa mga albayano, magigipo talagang hababaon ang satong babayadan sa kuryente. Tayaon po digdi sa albay, ang dakulang producer kan steam o kaya kang kuryente. Ang dapat po haralion talaga ining management, ining mga sa management, uboson-an. Salidahan po an kay mga ordinaryong konsumidores na may puso sa albayano. Dahil pag-intra ang politiko, dahil na mag-intra ang politiko, uning nga ni Kagnin, dahil po pagpa-intra kung siya sa na ihudi kabrang mga politikuan, dahil pagpa-intrahon. Kung gusto tang maray na serbisyo kang aliko. Dakol po kita na mga may aram, may adal, na pwedeng maging general manager kang aliko na ang puso para sa albayano. Bakong politiko. Bakong pig-endorse kang politiko. Ta oras na pig-endorso yan kang politiko, ora na naman po mga kahimanwang mangyayari. Tabubuutan an kan politiko. Tumubod tabi ka mo sa sakuya, ngunyan sana, manungod sa apik buda aliko. Makanuson baga talaga? Bas bigla sa nang minab. Kaya ito kan apik, marayray nga ni sa lugar mi, bihira mag-brown out. Ngunyan, lalong inay, ay, sorry po. Ngunyan tabi Leo Montales. Ayan, api ko po yan. Hay nako. Ayo baga po. Leo, totoo yan. Maski sa mga So Consumers Watch, sa Racho, Toy kayo ay o si Toy, ta-interview ko naman. Dahil talaga kay kamugtaki, basta inintrahan kay politiko, dahil talagang luluwasan na karahayan. Pero kung politiko na may pagmakulog talaga sa albayano, pwede man. Pero mas maray na dain mag-miter, mag-uro intra, magturutapsok sa istoryang aliko. Maski ako, kaya ko mag-general manager dyan sa Aliko, mag-manage. Asi kwa ako nindo. Bako kamong politikon mag-endorse sa ko. So mga albayano, mga konsumidores, ako ang patukawon nindong general manager. Imposibleng dayan magkabarayada na utang yan. Imposibleng dayan magbarabang kuryente yan babayadan. Ta ako maglilibot sa bilog na albay. Magkukumusta ako asin makipag-ulay-ulay sa mga konsumidores. May hahagadon akong pabor sa laog nin pirang taon sa mga konsumidores. Ang sweldo kan general manager, dakula naman. Pwede na nga ni pang checks. No, dahil kontentado ang mga nagaturo tao dyan. Nata daw may mga tawong dahil kontentado kung ano ang igwasin na mapirit pa yan na magdagdagan kung anong mga other income, extra income. Ako ang sweldo ko sa dayoton lang, dikiton lang. Pero kontentado po ako. Dahil ako nakakaisip dilin siyang iba gamit ang katarantaduhan. Dahil po, dumansa na po ako sa legal. Ta ako, kontentado na ako. Magdiit yan, okay na sa ko. Ano iba kaya? Iguana, gusto pa, igwapa, gusto pa, nakadagang pa, ala. Lalo kung mga bisyo, lalo kung may babaknit, ay, pag may siknit na, at sarong tawo, maisip talaga yan kay other income, tanata, accounted ang sweldo niya kan agum niya. Iyo, sa mga kunyang bagangani, ilingan nindo sa mga pulis na nagkakaraso kay kung ano-ano involving money.
may mga sambayan, may mga bisyo. Ang problema ugaring sa politiko, sa inot, sa saging may puso, asin sincero. Pag nagaloy na, ora na! Ayaw, ganyan na raw. Pag malalo kung ma-eleksyon, is nang bubuot. Kundi araw, isus. Pag nanggana na, ay, garo na Diyos. Pero ako may midbid na politiko na pagilingon siya, talagang siyempre, nasa posisyon, pero down to earth siya. Hindi ko akong midbid. Bako yung kuyayan tabi. Kuyayan na kadang kada eh. Kaya yan tabi ang paghurup-hurupan ta sa maabot na pitsa 15 kan Hulyo. Kung totoo ini na magkakaigwanin na burutuhan, hilingon ta an maboto pabor sa ibong, pabor sa presenteng administrasyon kan APEC o kan APECO, binarayadan an ugaring dito, ano yan? Secret balloting o hand-raising? Kung hand-raising ko ta, mahiling tanaw. Ugaring, ang advantage man sa secret balloting, ta subinarayadan, day man maboto, day man mahiling. Ano? Tama. Diba lamang mabayadan man ako, day ko, nibuboto, sayang kang kwartang ito. Para tig 500 man sa nagayod. Ay natanglay, ano? Sa Albay, ano? Ang arin man na bagay, pigpapagkakitaan, ano? Ay, good afternoon dyan po sa City Health kan Syudad kan Legazpi. So, mga amiga ta dyan. And siyempre, sa Panginot yan ni Dr. Hiliego Fulbert. Good afternoon po tabi, Doc. As in sa magagayon mong mga staff dyan. And siyempre sa lokal na gobyerno, kan Banwang Kandaraga, maray na hapon man po sa Indo. Sa mga taga-licensing, maray na hapon tabi. Digdi siya na pati sa Pilipinas. Smiling ka siya ng so nagadurili siya ka mabakidit lamang ko ta. Nagihingwa ka man. Dudumanong ka na kan taga-lokal na gobyerno. Lisensyan mo nga yan. Dahil pwedeng next year na sabi. Nagbabawi pa man sana. Dahil pa man nag-i-income. Di ba ka? Dahil pa man po nag-i-income. Dahil pa nakabawi. Ano? Anluwas ka. Ka mo, nagputsiro na. So, naganegosyo. Tuyo pa. Paputsiro man ngo na so tagsadiri. So, nuro negosyante. So, naganegosyo. Tapos, magputsiro man ka mo. Bakong inot ka mo kaysa nuro negosyo, nagapuon-puon pa sana. Bata piraman, bako man magagatos ang pagparehistro sa Indo, bako 1,000 man. Kaya, kung pwede man sana, baka pwedeng next year na. Dahil man ang maka-apektar duman sa income o kaya sa income kan lokal na gobyerno. Dahil man ang maka-income, bagkos nakatabang pangani kami. Ay kami. So, mga negosyo, nakatabang pa duman sa mga tao, nagkaigwa lamang kitrabaho, napapaswildo me. Kung siraan me yan, kaya nindong paswildo nito, ng mga tao me, ng mga tao ninda. Dangog kadaw ako nito, mga taga-licensing sa kabos na lokal na gobyerno, digdio sa Pilipinas. Tawin nindong plaso. Mataw ka mo 10 days na sa bata. Maka-recover ka man kan sa 10 days. Mag-isip-isip ka mo, taday man mapiktaran. Ano yung income lokal na gobyerno? Marami pa kami nakatabang duman sa mga nagbabantay, sa mga empleyado. Kamo, matabangan nindo ito. Ay, Sus Maria Josep. Pag nangoganay. So, tama sana. Nasasabutan ko na pag na may negosyo, kay puhanan magkaigwanin business permit, ta-income po yan kan gobyerno, kan lokal na gobyerno. Alagan, ang pigahagad ta is suplaso.
Ang ginastos dyan, ang kinapital dyan, naipangani na record. Kamu nga, gusto na ninugkwaan. Maray pa sa Indo Susaibo. Nakakauro. Di ba? Ay, yo. Saka naman kita mag-urulay, mga taga-licensing. Wala man ang problema, ako pa, na masinunod baga ako, law abiding ako, pero dapat man, ang kunyan, ang makaukod man kamo na mapakihoronan. Iyo po. Yan sana po ang sa kuya. Salamat sa indo, mga sir, mga boss sa licensing. Bueno, mga kahimanwa, tayo nabot na naman kita kang paramendras na pamamaram digdi sa programang Arandar Bicolandia. Giraray, sangaran kan sa muyang istasyon, sa bilog na persa, sa panginot ni Maestro Nelagtuon and ni PM Tony K. Sa mga nagantabay, sa nag-intra, salamat po. Sa aga naman mag-iriwahan kita sa siring na istasyon, siring na programa. Initabi si Ayi Andes Arrieta. Ang sa indong nakasabay ngonya na hapon. Siring man sa aga. Minapabot sa Indonen. Salamat to non. So that is na. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay.